Bueno, debido a que varias personas tienen el mismo problema con los Nissan Sentra actuales de que eh, cuando uno gira hace un sonido más o menos de esta forma. Este video es para mostrar cómo lo solucioné en mi caso. Este es el soporte del motor. Él tiene algo aquí hecho en poliuretano, es como una especie de goma. Entonces utilicé silicona, en este caso una WD-40, y lo que hice fue lubricar toda esta zona. Voy a volverlo a repetir para que vean cómo lo hice. Y con eso se solucionó el problema. Realmente ya no volvió a crujir ni a hacer este clásico sonido. Posiblemente es porque esta área está muy seca y cuando este soporte se mueve, porque cuando el carro se mueve esto también se mueve, pues ya se mueve de una forma más fácil.